Impanamnama ti Benguet Electric Cooperative kadagiti member consumer ti reliable, resilient kan modern power service itaa 2026 baba iti ipasdek dagiti napabarong alikaman iti supply ti kuryente. Daduma a detalye iti report ni Audrey Villena. May sa kadagiti kadakalan nga investment ti Benguet Electric Cooperative itatawan, ti pan nakaipasdak dagiti insulated wenno 3 wires kadagiti critical backbone lines, partikular kadagiti lugar nga adan iti namsak kakaykaywan. 42 million pesos tinailatang itinasaw a proyekto amang saklaw iti 13 kilometers a backbone lines at direkta amang supply iti agar 41,000 a member consumers. Karaman kadagiti prioridad a lugar ti Feeder 8, Feeder 12, kan Feeder 14. Nadisenyo dagiti insulated wire tapno makisayan ti parikot iti kadawyan a brownout gapu kadagiti ayop a maisalat iti linya, kay kayo amang sagid ken nakaro a kasasaad ti panawan kas iti bagyo. From yung bare wires, which is sensitive, pag kung halimbawa meron lang tatapik na branch or tree branch or sabihin mo na mga wildlife pupunta doon, magkukos na yon ng power or unscheduled power interruption. Pag-install ng tree wires or insulated wires, ito naman po yung coated na siya, so insulated. Ito na yung pwedeng maski may dadaan or kakabit lang, tatapik, sabihin na natin, hindi na kaagad-agad po na mag-interrupt ng power. Kabayatan na, may sapay kadagiti investment ti kooperatiba ti pan nakakarga ti 50 megavolt-ampere power transformer iti Lamut-beckel, la Trinidad substation. Aggatad iti 50 million pesos tinaso a transformer amang tulong iti sigud a 20 megavolt-ampere capacity. Ti baro a substation power transformer kadakkel amang pasayat iti serbisyo ti kooperatiba. Pag load ng ating 50 MVA, it will ensure yung a more stable at saka mas reliable na electric supply or electricity supply po natin doon sa mga sinusuplayan niyang mga feeders. Maksayan pa iti power load iti nagbabaetan dagiti substations kas iti Irisan North Sanitary Camp kan Lamut bayat ti maintenance kan power interruptions. Ita adaanan iti system capacity ti BENECO at 225 megavolt-ampere. Umdas ti kapasidad ti kooperatiba aging iti tawan 2036. Audrey Villena para iti Pambansang TV, iti Baro a Pilipinas.